Aboni yagulo ang koinai, chini borom gwnang Mwchang Sajra Debbarma, TISF ni coordinator, bono bahaino dangsa o phaiwi chini bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini TISF ni bagwi. Aboni yagulo koinai chini honorable MLA, chini Sir Ranjit no bahaino koinai dangsa saka o phaiwi bini sinimung rwui sinina bagwi tei koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Aboni logi koinai chini honorable MLA chini Sir Biswajit Koloi no bahaino dangsa o phainani bagwi koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini honorable MLA chini Sir Manav no bahaino dangsa o phainani bagwi volunteers no bono rwmai yapharwi borom yapharnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Sir MLA Sir Philips, chini Sir Philips Reang no bahaino koinai bono dangsa o phainani bagwi. Chini honorable MLA Kanchanpur, chini honorable Sir President. Aboni logi koinai chini Madam Nandita Debbarma.